Hans Lyngep inersuani tussiaqatigiikkatta ingiortigivagut Tuppi Sandgren aamma Hanne Sørnvig Emanuelsen tussiarparpullu, qaa avilortuaritsi, Jonathan Petersenip taalliaa Henrik Rungillu. Erinniarisaa. Illit TV-mi isiginnaartoq, radiomilu tusarnaartoq, maanilu Hans Lyngep inersuani isersimasut tamassi Kalaallit Nunaata Radioata juullimi pilluaqqusinissaanut tikilluaritsi. Aallakaatitsinit ingerlanerani ataatsimoorluta tussiaqatigeeqqikkumaarpugut. Siulliullugit tikilluaqqusassagut tassaapput Hans Peter Bay aamma Glenn Møller. Erinnanik marlunnik siullermik atuisussaapput. Siulleq kalaallisuujuvoq, tassa juulli qallilermat. Taannalu atoreerunikku aappaattut atussavaat Blue Christmas. Tikilluaqqusigit Bay and Møller. Isiginnaartut tusarnaartullu Mister Glenn Møller. Qatitoortoq Christian Herlufsen. Uangalu ateqarpunga Hans Peter Bay. Yeah, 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 yeah. Juulli. Ja, tassami. Sapaatip akunneraajunnaarpoq juullernissaata tungaanut. Qilanaarneq aamma tassa silarsuaq tamakkerlugu, nunarsuaq tamakkerlugu tassa juulli kalaallisut, tuluttut, qallunaatut, ataasiummat kisianni aamma ilaasa tassa ilaqutannguatsit imaluunniit asasatit ilagisinnaanngimmassi. Taava ilannguisa ima oqartannguatsiarput. A blue Christmas without you. I'll be so blue this Christmas without you. And decorations are red on a green Christmas tree. Won't be the same, dear, starts falling and windows blue, memories start calling. You'll be doing all right on a Christmas white, and I'll have a blue, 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 blue Christmas. You'll be doing all right on a Christmas white, and I'll have a blue, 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 blue Christmas. And I'll have a blue, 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 blue Christmas. Pattaateqqilaarniarsigit, nuannerpallaaqaat, Brian Møller. Andreas, sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Taamaappoq, sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Juulli nalliussisarparput ilaatigut aamma nunatsinni juullimi sulisoqartariaqarluni. Aammalu avataani angalasut juullisiortariaqartarput ilaatigut, taakkualu aamma juullimi puiunngilagut. Tassa tullinnguullutik appittussat sumiluunniit juulli ataasiuneranik ilaatigut oqariartuuteqarlutik erinarsussapput. Taakkua appittussaq kammalaatini kingutinilu katersorsimavai, taamaalilluni unnuk manna maani Kalaallit Nunaata Radioata juullimi pilluaqqusineranut taamaalillutik najussinnaanngorlutik erinnanik marlunnik atuisussaapput. Aatsaannguaq oqaatigivarput sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Taannalu atoreerunikku aappaattut atorumaarpaat meeqqammi juullipigaat. Tikilluaqqulluarsigit, Angaju Ikinngutaalu. Qangali pisimasoq ilunni utersartuarpoq. Juulli nalliummat ikinngut pilluarit. Qanortoq juulliara asasat ilagalugit atortuariuk. Sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Pilu. Juullileraangat sulerisarpisi? Uagut kaageraliortarpugut. Ilissimi? Aamma uagut kaageraliorluta qiortaallutalu. Ai. Aamma Aamma erinarsortarpugut. Ja. Erinarsussaagut. Ja. Juullerpaluttumik erinarsulaaqisaq. Ja. Ja. Sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Juullimi pilluarit. Ai, juulliaqqap ullaassaaq erininaq. Ila. Ai. Qujanaq. Sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Juullileraangat ulapputtaqaagut, meeqqat tamarmik qilanaarlutik. Orpilissaat ullorissaallu piareersarlugit nukalunajalu. Tunniussassaqarpoq, poortugassaqarpoq, meeqqammi tamarmik juullissagami. Qungujullunga aperakkit, juullimi sumik kissaateqarpit? Qungujullutik akivarma, juullimi tamatta pilluassasugut. Meeqqammi juulli pigaat. Aputit naakkapput, meeqqat aneerput, anaana ataata ulapissagami. Nissiaqqat aamma ikiuuttalereerput, sinikkaangatta ulapartarlutik. Qamuteraliorlutik, inuusaliorlutik, meeqqammi tamarmik juullissagami. Qungujullunga aperakkit, juullimi sumik kissaateqarpit? Qungujullutik akivarma, juullimi tamatta pilluassasugut. Meeqqammi juulli pigaat. Juulli nuanneqaaq. Juulli kusanaqaaq. Juulli nuanneqaaq. Juulli kusanaqaaq. Meeqqammi juulli pigaa. Angaju Ikinngutaalu qutsavigaagut. Salumi, illit juulleriartornerani imaluunniit juullimi silatangiaasorneq eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa meeraallunga, meeqqatullu allatut juullimi. Nereqatigereeraangatta eqqaamiugut ilagalugit illut assigiinngitsut silatangiaaffigisarpagut. Illimmi? Nuannequtaa tassa silatangiaasinnarluni ila, erinarsorsinnaasaq, versi ataaseq erinarsortikkussoorsinnarlugu pinnattussaalluni ila, Poolut mamartut allallu ila. Nuannertoq. Neriuppunga aamma ilai juullimi taanna pilluarnartoq misigiumaaraat silatangiaallutik. Taamani silatangiaasarallaravit? Suna silatangiaassutigisarpiuk? Aseqqataanneruvunga taamanikkut ilaanarneruvunga. Immaqa meeqqanipaa nuannarisorujussuugakku taanna silatangiaassutigisarpara. Uagut assigiinngitsut silatangiaassutigisarpugut. Imaattoq. Meeraalluni aamma ila, juullisiutit erinarsugassat nuannernerusarnermut soorlu. Aamma massakkut tullinnguuttut tusagassagut tassaapput meeqqat erinarsoqatigiit Qupannavaajaqqat. Taakkulu atussavaat siullertut Blue Christmas. Aappaattut asanninnerup pilluaataa, tikilluaqqusigit Qupannavaajaqqat. Qupannavaajaqqat niviarsiarpassuit erinagissut aqutsisorivaat Arnaq Petersen aammalumi guitarertuat, pattaateqqilaarniartigit, tusarnerpallaaqaat. Juulli qallutillugu ilaquttat qamani eqqarsaatitsinni najortarpugut. Pingaartumik juullimi ilagisussaanngikkaangatsigit. Ilaatigut nunarput ima sineriak annertutigaaq ungasilluta juullisiortariaqartarluta. Soorlu illissalumi ila ilaquttatit ungasillugit juullisiussaat ukioq manna? Aap. Ilaquttakka ilaginagit juullisiussaanga soorlu aamma amerlasoorpassuit taamatut juullisiortussaasut. Kisianni taamaakkaluartoq ungasikkaluarluta juulli ataatsimut qamani ataatsimeerfigisarparput aamma eqqarsaatitsinni immitsinnut najorsinnaasarluta. Maanna tullinnguullugit tikilluaqqusissagut nuliariit Katsi aamma Kimmi. Erinani marlunnik atuissapput. Siullertut atussavaat Sinnattoraara juullilersoq nunanni. Kiisalu aappaattut atussavaat Tammalersunga ilaanni, tikilluaqqusigit Katsi aamma Kimmi. Tammalersunga ilaanni erloqillunga tamaani. Tammalersunga ilaanni guutsiorfigakkit guutiga. Meeqqatut ilikkarakku maannamut piginnarakku. Qinnutit atoqqugakku saaffigisarakkit guutiga. Atugarliuuteqartut timimikkut anniartut. Tarnimikkut nalliuttut qinnutaat tusarpat guutiga. Upperaara nalliuttoq qimagaasut taarsiortut. Qamani kisarliortut tasiortigaatsit guutiga. Upperaara asagimma aamma paariumagimma. Perlulinnut asserimma sernigingarimma guutiga. Qujangaarpunga ataata qinnutinni tunigamma. Ullumi tasiorama aqagu najunnga guutiga. Sinnattoraara juullilersoq nunanni. Sinnattorerusutara. Qulliit qaammartitertut apummut seqerput isinnut qillarpalaarlutik. Taarsinerup qulli ikititerput uisorilaqalutik. Qaammat aappillilersoq takuuk nanerussatut isikkoqarluni. Taava erinattutsiussuulerput tusakkit qassareqisut. Illumi illumorput tusarsaajuarput ilunni katassinnaanatik. Sinnattoraara juullilersoq nunanni kajungerineqaqisoq. Qilanaaqatigiissallusi juullimi pilluaqqungaarpassi. Qilanaaqatigiissallusi juullimi pilluaqqungaarpassi. Katsikkut Kimmilu nuannerpallaaqaat, ersaattaarteqqilaarniartigit. Saluumi. Kalaallit taalliortupajuit pikkorik ilaa. Misigissuseqarlaarluta. Nuann'. Maani katerisimaarnerput. Andreas, illit Ilulissaninngaanneerputit. Juulleriartorneranilu tassami piffissami massakkut avannaani kaperlappoq. Suu. Tassa kaperlattarpoq. Avannarpasinnerusortagut. Kisianni aamma juullimi kusassaatit qulliit naneruutit allallu kisilaartitsisuupput qaammaqqutaallutillu. Aamma silami nikorfalluni. Igalaani ulloriarparparpassuit qaammaqqutaallutik. Soorlu aamma nukissanik tunissisartut. Maanna tussiaqatigeeqqissaagut maani inersuarmi. Aamma soorunami ilissi TV-kkut isiginnaartut, radiomilu tusarnaartut, tussiaqatigissavatsigut. Tassa ingiortigissavagut Tuppi Sandgreen aamma Hanne Sørnvig Immanuelsen. Tussiassagatsigu Halldór Ferdinand Jørgensenip taalliaa tyskillu erinaataat Qaammarpoq nuna. Takanna. Tussiaqatigiinnitsinni ingiortigivagut Tupi Sandgreen aamma Hanne Sundvig Immanuelsen. Saluumi qangarsuaaniilli kalaallit maani nunatsinni nunami allaminngaanneersunik inooqateqarpugut nunaqqateqarlutalu. Tassa taakkua ukiup ingerlanerani sungiukkiartorsimavugut inooqatigalugillu. Soorlu qangaanerusoq ilaatigut aamarutissarsiorfiusimasumi kalaallit nunami allamiullu qanimut suleqatigiillutik inooqatigiissimapput, soorunami aamma ilaatigut marmorilimmi. Massakkut suli ullutsinni suliffeqarfinni assigiinngitsuni suleqatigivagut maani nunatsinni inooqatigalugit. Maanna tullinnguullugit tikilluaqqusassagut filippinerujupput Ike, Mik and Jang, taakku erinani marlunnik atuissapput. Tassa ukua filippinerisut erinarsortussaapput, kisianni erinaa soorlu juullerpalaangajaasatut ila. Aap. Ilisarnarluni tusarnersorujussuupput, Nerup qilanaaraagullu appinnissaat. Taava aamma tikilluaqqunissaannut ilinnialaarnikuuvutit. Assut ilinniarpunga, maanga isernissama tungaanut allaat uteqattaarpakka, neriuppunga tanngassimaartilaarumaarlugit filippinerisut taasussaakkit. Tassa atugassaat siulleq imannagu taasarpaat Kapana niang Simbahan. Tassalu isumaqarpoq oqaluffiup siangi. Atugassaat aappaat tassaavoq Sa Araw ng Pasko. Tassa isumaqartoq juullip ullua. Filippinerisut pattaallugit tikilluaqquliarsigit, Ike, Mik and Jang. Qujan. Ding dong, ding dong, ding dong, ding. Ding dong, ding dong, ding dong, ding. Kampana ng simbahan ay nanggigising na, at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magbangon, tayo'y magsilakad, at masiglang tunguhin ang ating simbahan. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ng bendisyon. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Kinagis ng simbang gabing huwag nating limutin, pagkat tayo'y may tungkulin sa pananalangin. Ang kampana ng simbahan ay nanggigising na, tayong lahat ay manalangin habang nagsisimba. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ng bendisyon. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Kumukuti-kutita, bumubusi-busilak, ngallian ang indak ng mga bumbilya. Kikindat-kindat, kukurap-kurap, pinaglalaruan ng iyong mga mata. Kumukuti-kutita, bumubusi-busilak, ganyan ang kurap ng mga bituin. Tumitibok-tibok, sumisinok-sinok, korona ng palarang bituin. Iba't ibang palamuti, ating isabit sa puno. Buhusan ng mga kulay, hanggan ng mga regalo. Tumitibok-tibok, tumitibok-tibok, wag lang malundong sasabitin. Pupulupot-lupot, paikot ng paikot, korona ng palarang bituin. Dagdagan mo pa ng candy, ribones, kasyas at guhitan. Habang lalong dumadami, regalo mo'y dagdagan. Panay tuluyang manggigising upang tayong lahat ay manalangin ng bendisyon. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ng bendisyon. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Qujanaq. Qujanarujussuaq. Di ba't kay ganda sa atin ng Pasko? Naiiba ang pagdiriwang dito. Pasko sa atin, hahanap-hanapin mo. Walang katulad dito ang Pasko. Lagi mo nga maiisip na sila'y nandito sana, at sa Noche Buena ay makakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Sa ibang bansa'y di mo makikita ang ngiti sa labi ng bawat isa. Alam naming hindi niyo nais malayo. Paskong Pinoy pa rin sa ating puso. Pinoy pa rin. Lagi mo na maisip na sila'y nandito sana. At sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Dito'y mayroong caroling at may simbang gabi. At naglalakihan pa ang Christmas tree. Ang Christmas tree. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Qujanaq. Pattaateqqerujussuarniarsigit Aik Mitch and Jang. Nuannivipput. Taamaappoq. Andreas, tullinnguullugu tusaasassagut tassaapput erinarsoqatigiit Nipikkut. Kisianni Nipi naalisagaavoq. Tassa uanga assut paaserusunnikuugakku ila naalisarneqartarput assigiinngitsut KNR, Kalaallit Nunaata Radio, SIK, ila allallu. Taava Nipi naalisagaagami. Taava neriuppunga kukkuallaassananga. Paasiniagama paasivara siullerminnguit atserneqarsimapput Nuummi inuusuttut pingasunngornermi erinarsortarput. Ja, ilumoorpoq. Aap. Taava maanna atserneqarsimapput Nuummi inuit peqatigiillutik erinarsortartut. Tassa taakkuupput erinarsoqatigiit Nipi. Tusarnerluinnartut maanna tikilluaqqussavagut. Siullermik atussavaat Biilliimimi Ulloriaq. Aappaatullu atorumaarpaat unnersiutigaatsigit. Takanna erinarsoqatigiit Nipi. Erinarsoqatigiit nipi Tuppi Sandgreenimik siulersorneqartut qutsavigaagut. Juullimi nittaalaarluni anoreqanngitsoq. Allaanngimmat suli juullerpalunninngortartoq ilaa. Ilumut. Tassa juulli aputilik nittaattoq oqaatigisattulli. Neriuppunga sineriak tamakkerlugu juullimi sila atoruminarumaartoq. Ilumut. Kisianni kingullertigut maani Nuummi juullisiortarpugut sialua ataani. Ja. Uanga ukioq manna kissaatigissagaluarpara aputilimmi nittaalannguillu ataani juullisiussallunga. Maanna tikilluaqqusissagut tassaapput Emili aamma Lorti. Siulleq atugassaa tassaavoq Apigaangat. Aappaattullu atorumaarpaat Qujavunga. Tikilluaqqulluarsigit Emili aamma Lorti. Apigaangat ukiorluni kinnannullu tullutik. Juullimullu qilanaarneq meeqqanit tusarsavoq. Ummammit pigiuk meeqqatut tigujuk qamasuk ullua tamanut samasoq. Kipilerneq oqimaqisoq asasannut tamanut. Qimaguttut ilaquttavut qamani pigivagut. Ummammit pigiuk meeqqatut tigujuk qamasuk ullua tamanut samasoq. Juullip ammarpaitarnigu sammallugit ornittai. Tartumittut sumi ikkulik qammarsarneqassapput. Nalliutit oqimaqisut pilluartitassavut. Ummammit pigiuk meeqqatut tigujuk qamasuk ullua tamanut samasoq. makillutik. Sulinik maani tunissutaammat sulineq. Qujavunga ajornanga iterluartitagama. Unnuk patarsilerluni pereersutullu qangerpata qulinnilu ullorissani isussutartoq tusagiuk atukkatit tunissutapput inuunerummi ilagivai. Qujavunga pereersunut atortitaasimassunut. Qujavunga pisussanut atortitaajumaartunut. Tusarnerpallaaqaat, ersaataateqqilaarniartigit, Emilie Ammolofti. Andreasi juullip ilisarnaataasa iligisarpaat. Ikinngutit ilaquttallu asasat ataatsimooqatigisarneri. Taamaappoq. Aamma nalunngilara uanga avannaani ilaanni ileqqoqartartoq soorlu juullip ingerlanerani inuusuttut pigaarfiat taava silatagiaajutigalutik. Aamma nalunngilara sinerissami allani arlaanni ileqqoqartartut juullikkunni. Ilissi inuusuttut ataatsimoortarallarassi qanoq unnuk atortarassiuk? Tassa oqaluttuaqattaarluni eqqissiilluni isersimaaqatigiissinnarluni silatagiaasaqattaarluni. Appitussat tullinnguuttut tassaapput Maalia aamma Nukannguaq. Taakkua erinnani marlunnik atuisussaapput. Siullertut atussavaat Kissalaarneq. Aappaattullu Perlataartarninngui. Tikilluaqquniarsigit. Ullorissaat ikitereerput, inuuneq manna pigaarput, kissalaarneq, qanilaarneq. Iisitit iisiakkat qamani aamma pilluarneq pigaarput. Tamavitta, tamavitta. Ukisisaqaanga takorusullutit. Misisaqaanga takorusullutit. Ungasinnerit qanillisillu. Ulloq qaajumarmat qaammalerfik. Naajumarmat maqaasiuarmat. Naajumarmat maqaasiuarmat. Naajumarmat maqaasiuarmat. Kissalaarneq. Qimmerassuaq una ifammimi atilik pillattaaraaginnavissoq. Aasagaluarpat, ukiugaluarpat, nangitittuaannavissoq. Pilluammertarpunga inuuneqaravit oqaluttuassalimmi. Pilluammernarnerit ittalaartarninnguit naammagittartuavimmi. Peerlataartarninnguit nikalluutiginagit tamatta aqqutissaragut. Peerlataartarninnguit nikalluutiginagit tamatta aqqutissaragut. Qimmerassuaq una nuannernerpaavutit illanaapalartartugavit. Uteqqiaffigivatit naversilaartarninnguit naammagittartuavimmi. Pilluammertarpunga inuuneqaravit oqaluttuassalimmi. Pilluammernarnerit qungujutsitsisarnerit saamagaarninnguillu. Peerlataartarninnguit nikalluutiginagit tamatta aqqutissaragut. Peerlataartarninnguit nikalluutiginagit tamatta aqqutissaragut. Pilluammertarpunga inuuneqaravit oqaluttuassalimmi. Pilluammernarnerit qungujutsitsisarnerit saamagaarninnguillu. Peerlataartarninnguit nikalluutiginagit tamatta aqqutissaragut. Peerlataartarninnguit nikalluutiginagit tamatta aqqutissaragut. Jakkui. Juullisiorluarisilu. Thank you. Maalia Ilanilu nuannerpallaaqaat ersaataateqqilaarniartigit. Maanna uagut Hans Lynge Minersuaniit aallakaatitsinerput tamaanga naammassinialerparput. Kalaallit Nunaata Radiua sinnerlugu tamassi juullimi pilluaritsi ukiortaassamilu pilluaritsi. Juullisiorluarisi.